acá hay un amigo, no sé, no sé, a ver. Estoy tratando de grabar ronquidos de mi mamá. A ver si puedo. Ahora vamos a tratar de grabarlos. Perdonen si no se ve muy bien, es que estoy grabando cigarro. Perdonen si no se ve muy bien, es que aún así sigo grabando con mi teléfono.